Namhlanje senza ntoni? Senza le nto kuthiwa yi-epsilon delta limit. Ngoku ke yintoni ke i-epsilon delta limit? Uzawuthi uyibone ke xa sisenza ntoni? Xa sisenza umzekelo. Umzekelo wethu masiwenze ngantoni? Siqale sidrowe intoni? Sizobe igraph. Ngoku ke igraph yethu sithi ifunction yethu ihamba phi ke kule graph yethu? Kuba kaloku uyayazi into yokubana xa sinegraph yiyo le i-function ingubani, ingu-f of x. Nantsi ke i-function yethu ingumgca ohamba phi? Ohamba phaa ku-0, ungumgca ongqalileyo. Ngoku ke umahluko ke inantoni? Inomngxunya. Uyayazi ke xa intoni? Xa inesangqa esitheni esingagcwaliswanga ithetha ntoni loo nto? Ithetha into yokubana kule ndawo xa u-x, umzekelo masithi phaa ku-x olingana nobani? No-a, ayinaso intoni? Isisombululo, ayikho defined. Nazi ke i-x axis zethu, nazi ne-y axis zethu. Singatsho uba u-y ulingana no-f of x, okanye ke masiyeke leyo into sathi u-y, u-f of x wethu nanku uyintoni? Ungulo mgca lo onqumla kwintoni? Ku-0. Nanku ke u-f of x, u-y wethu lingana no-f of x, uyayikhumbula loo nto. Ngoku ke sizenzile ke imizekelo emininzi edibanisele nantoni? Ne-epsilon delta. Eyona nto sifuna ukuyenza, siyazi uba sifuna ukwazi uba ilimithi yethu ingubani okanye igraph yethu isondela kubani xa u-x esondela ngokusondela kubani? Ku-a. Siyaqaphela ke into yokubana iya kubani? Iya ku-l, isondela ku-l. Nantsi ke le nto ndithetha ngayo, ndithi ilimithi xa u-x esondela kubani? Ku-a ka-f of a x. Ithetha into yokubana, ithetha ntoni ke le nto? Ithetha into yokubana xa usondela ngokusondela kubani? Ku-a, usuka kweli cala lingasezantsi, ukanti naxa usuka kweli cala lingasentla, u-f of x wethu ulingana nabani? Siyaqaphela ke into yokubana uya esondela ngokusondela kubani? Kubani? Ku-l. Xa usuka ngokuya usondela ngokusondela ku-a, f of x wethu uya esondela ngokusondela kubani? Ku-l. Yiloo nto ke ethethwa yintoni? Yile nto siyenzayo namhlanje, sithi ilimit ka-f of x xa u-x esondela ku-a. Ngoku ke masimjonge xa esuka kweli cala lingasentla. Xa esuka kweli cala lingasentla ke uyaqaphela into yokubana nakhona wenza ntoni? Usondela kubani? Ku-l. Kuba kaloku ukuze ibe ilimithi yethu itheni, ikhona into ekhona, kufuneka kwenzeke ntoni? Kufuneka xa usuka ngasentla ufumane into oyifumana enye naxa usuka ngasezantsi, isondele ku-l xa usuka ngasezantsi. Uyaqaphela ukuba naxa usuka ngasentla usondela ngokusondela kubani? Ku-a. U-f of x wethu usondela kubani? Usondela ku-l. Yiloo nto ke le ithethwa ngantoni? Limit xa u-f of ka-f of x xa u-x esondela kubani? Ku-a, ilingana no-l. Ngoku ke uyaqaphela into yokubana le nto siyenzayo ke ngoku ayichazeli kakuhle ncam uba kwenzeka ntoni ngelimit. Ngoku ke siza kwenza le nto sithi yintoni ukuyibiza yi-epsilon delta. Ngoku ke i-epsilon delta yethu isebenza ngoluphi na uhlobo? Ndizathi ndikubonise ke indlela esebenza ngayo, uba ukuze ikucacele kakuhle yonke le nto xa kuthethwa ngeelimithi nontoni, ngayo yonke le nto siyenza namhlanje. Kuba kaloku ngoku mna ngoku ndithi ngokuya usondela usuka ngasezantsi naxa usuka ngasentla, kanti ke ikhona indlela ye-maths ezathi ikuchazele into yobana kwenzeka ntoni. Le nto ke ithi ilimit ka-f of x xa u-x esondela ku-a ilingana no-l ithetha ntoni? Ithetha into yokubana ndingakunika intoni? Ndingakunika intoni? Umgama okanye irange ephi epha ku-a esondele, umda osendele ku-a. Xa ndisazi uba ndifuna ukuba kude kangakanani no-a, ukusuka ku-a ukwenyuka ukuya ngasentla, naxa ndisazi uba ubude bungakanani ukusuka ku-a ukuya ngasezantsi, uba ndiyazazi uba ndifuna ukuba lapha, ndiyayazi ke into yokubana ndizoba kufutshane naphi? Nabani? No-l, xa ndisazi uba ndikufutshane kangakanani no-a. Ngoku ke yiloo nto esiyithethayo namhlanje xa sithetha ngantoni? Nge-epsilon delta. Ibizwa ngolo hlobo ke le nto ndithetha ngayo. Ithetha into yokubana xa ndinaye ubani ubude ukusuka ku-a, ndizichazele into yokubana ndifuna uba kude kangakanani no-a, izandixelela loo nto uba ndikude kangakanani na no-l. Ngoku ke mandikubhalele ke le nto ndithetha ngayo ngokwamaths okanye ngokwasezibalweni. Ngoku ke uba ndithi ndifuna ukuba kufutshane no-l kangakanani ngo-0.5, ndizathi ndibe kude kangaka, ndibe ndawoni na ngaku-a. Ngoku ke loo nto ithetha ukutsho loo nto into yobana xa ndisithi ndifuna ukuba kufutshane ngo-L plus u-0.5, kanti ke loo nto izandichazela into yokubana ndizoba ndawoni na kwii-x axis zethu. Ngoku ke sithetha ngaloo nto ke ngoku xa sithetha ngantoni, ngale nto ndichazela ngayo inthiwa ukubizwa i-epsilon delta. Ngoku ke mandiphinde ndikubonise ke into yokubana ichazwa ngoluphi na uhlobo xa sesiyibhale phantsi ke ngoku kwemets uba kwenzeka ntoni kanye kanye kule nto siyenzayo. Mandiphinde ndiyidrowe kwakhona ke le graph yethu ukwenzela uba izoba yinto ecacayo ebonakalayo. Nantsi ke i-function yethu, siyabona ukuba inomngxunya P kule ndawo A angathini angena sisombululo sethu. Uthetha loo nto ke umngxunya wethu. Ngoku ke siyayazi into yobana ngubani ke ngoku lo, ngu-A kwi-x axis zethu, kwi-y axis zethu yintoni, siyayazi into yobana sino-L kulaa ndawo kuba kaloku ilimithi yethu isondela kubani, ku-L xa usondela ngokusondela kubani, ku-Y, ku-A. Ngoku ke nanku ke lo L wethu ndithetha ngaye, ngu-A ke ngoku lo ukule ndawo. Ukhumbule ke into yokubana le nto ndithetha ngayo ke ndithi xa ndifuna ukuba kufutshane ku-L ngobani, ngo-0.5, ndibe ngu-L plus u-0.5. Ilimit ka-f of x xa u-x esondela ku-A ilingana nabani, no-L, ithetha ntoni ke loo nto? Ithetha into yokubana ndingasondela kangangoko ndifuna kubani, ku-L, xa undinikile into yokubana u-L undawoni, ukanti umzekelo lo bendiwenzile ngasentla uba uthi ufuna ukuba kufutshane ngo-0.5 ku-L. Ngoko ke ithi loo nto uzoba no-L plus 0.5, ufuna ukuba kuloo mda. Ngoku ke nangasezantsi loo nto uzayichaza into yokubana mhlawumbi ibizwa ngoba yintoni ke ukusuka loo mda lowo, ibizwa ngoba yi-epsilon, ukusuka ku-L ukuye kule ndawo ufuna ukuba kude kangakanani na no-L, ibizwa ngoba yi-epsilon. Nangasezantsi kuzoba no-L uthabathe u-epsilon, ukanti ngasentla uzoba no-L plus i-epsilon. Nantsi ke le nto ndithetha ngayo, u-L uthabathe i-epsilon yakho. Ngoku ke xa unayo i-epsilon, khona ke into ebizwa ngokuba yintoni, ngudelta, kuba kaloku i-epsilon ihambelana nobani, nodelta. Udelta ke yena uzoba lapha ngasezantsi, izoba ngumgama ukusuka kubani, ukusuka ku-A, ngudelta wethu ongasezantsi lowo, ube ngumgama ukusuka ku-A ongasentla. U-L minus epsilon uhambelana no-A uthabathe idelta, ukanti u-L udibanise i-epsilon uhambelana nobani yena, nodelta udibanise u-A. Ngulo mgama ke ulapha kwi-x axis ozokuchazela into yokubana undawoni na kwi-y axis. Xa unaye ke udelta no-A, umzekelo u-A plus delta okanye u-A uthabathe udelta, iyakuchazela ke loo nto into yokubana uzoba kufutshane ke nabani, no-L, ngobani, ngo-L plus i-epsilon, uzoba kulo bani, uzoba kulo mgama ungu-L plus epsilon, ukanti mhlawumbi ngasezantsi ube ngukulo mgama ungu-L uthabathe i-epsilon. Xa ufuna ukusondela kangangoko kubani, ku-L, uzathi ube naloo epsilon uyichazayo uba ufuna uba kude kangakanani na kubani, ku-L. Ngokwenza ntoni? Ngokunika ubani udelta, kuba kaloku umgama okufutshane na, ithetha loo nto ilimithi ithi ngokuya usondela usondela. Kodwa ke xa uyibeka ngolo hlobo awuyicacisi kakuhle, kuba kaloku awuzichazi uba ufuna ukuba ndawoni. Kanti i-epsilon izawuchazela, i-epsilon nedelta izawuchazela uba ndifuna ukuba kude ngo-0.5, ndizoba ndawoni ke kwii-x axis zethu. Yiloo nto ke esiyithethayo namhlanje. Le nto ndiyithethileyo uba xa sifuna masithi u-L wethu ungubani, umzekelo, masenze nje umzekelo ophilayo. U-L wethu sithi ngu-2, ilimithi yethu iya ku-2, ukanti apha u-A ungu-1. Ngoku ke sithi ilimit ka-x xa esondela ku-1 ka-f of x izoba ngubani? Izawusondela ku-2. Loo nto ke siyichazileyo. Ngoku ke uba uthi ufuna uba kude kangakanani ku-2, umzekelo mhlawumbi uthi xa ufuna ubani f of x wakho abe ngubani, abe kude kangakanani no-2, abe kude ngo-0.5 kuno-2. Nantsi ke le nto ndiyithethayo, sizoba no-2.5. Ufuna ukuba kwezo ndawo, ufuna ukuba kuloo mda lowo. Ukanti ngasezantsi na into enye. Ngoku ke xa undinika ke loo nto uba ufuna ukuba kude ngo-2.5 kubani kwilimithi yethu engu-2. Ngoku ke kwi-x-axis zethu sizoba ndawoni? Yiloo nto ke esichazelayo le nto, isichazela ngaloo nto ke i-epsilon delta definition. Ngoku ke ngasezantsi masithi udelta wethu ngu-0.9 ukanti ngasentla ungu-1.1. Ngoku ke izathi ithini ke loo nto? Loo nto ke ihambelana nabani? Nale epsilon yethu. Iyakuchazela into yokubana uzoba kufutshane ke, uzoba kule ndawo ufuna ukuba kuyo, uzoba ngaphantsi kukabani kwa-2.5 p kwi-y axis zethu. Ngoku ke mandithi ndiyibhale phantsi ke le nto, kudala ndikuchazela uba ndizayibhala phantsi ndingade ndiyibhale. Mandiyibhale ke le nto sithetha ngayo. Ngoku ke kulo mzekelo wethu sinikiwe uba u-epsilon ngubani, because sithe kuba kaloku sithe ngu-0.5. I-epsilon delta definition ithi, okanye le nto ithi epsilon delta ithetha ukuthini? Ithetha ntoni? Ithetha into okokubana ilimithi yethu ka-f of x xa u-a esondela, u-x esondela ku-a ilingana no-l. Ithi ke loo nto xa undinikile i-epsilon uba ufuna uba kufutshane nabani? No-2. Umzekelo apha u-l wethu ulingana no-2, kanti wena uthi ufuna ukuba kude ngobani? Ngo-0.5 ku-2. Ngoku ke sizawuthi simfumane ubani udelta uba ungubani, ozongqinelana nale nto ubana wena ufuna ukuba kubani, ufuna ukuba ngaphakathi kule ntoni, kule range okanye kulo mda lo ukusuka ku-2 ukuya kubani, ku-2.5. Eyona nto ke sizathi sibuze into yokubana udelta wethu ungubani, kuba kaloku ukuze ufumane ube kuloo mda funeke ube uyamazi udelta wakho uba ungubani ozokunika lo mda lo uwufunayo. Ngoku ke mandiyibeke phantsi ke le nto, kuba kaloku kudala ndithetha into ongayiboniyo mhlawumbi. Ukuze ikucacele ke le nto, mandithi undinika bani wena? Undinika i-epsilon yakho noba ngubani, uthi ingaphezulu kwabani? Kuka-0. Umzekelo unike u-0.5, ufuna ukuba kude ngobani? Ngo-0.5. Kuba kaloku le nto ingasentla ithetha le nto yobana xa undinika i-epsilon engaphezulu kwabani? Kuka-0, mna ndizathi ndifumane idelta engubani? Bazokunika mhlawumbi idelta uba udelta ke yile nto ndithi ilapha kwintoni? Kwi-x axis engaphezulu kukabani yona? Engaphezulu kuka-0 nayo. I-epsilon ke yona ithetha ntoni? Ukhumbule ithetha into yokubana ukude kangakanani na no-L wethu. Umzekelo lo sinawo ngoku ungubani? Ungu-2. Ngoku ke ilimithi yethu mandiyibhale phantsi, ilimithi ka-x, ilimithi ka-f of x xa u-x esondela ku-a ilingana no-L. Ngoku ke ndiyibhala ngokwemaths ke le nto kudala ndiyithetha. U-epsilon yethu sitshilo into yokubana ingaphezulu kuka-0. Ngoku ke sizawuthi sifumane ntoni? Sizawuthi sibe no delta. Sizawuthi sikhangele ke ngoku, sichazele into yobana umgama ukusuka kubani? Ku-a kwintoni? Kwi-x axis. Sino-x uthabathe u-a, ngumgama wethu lowo ukusuka kubani? Ku-a nalintoni nokuya apho ufuna ukuya khona, ingaphezulu kukabani? Kuka-0. Ngoku ke loo nto iphinde kwale lo mgama lo ube ngaphantsi kukabani? Ube ngaphantsi kuka-delta. Kuba kaloku sifuna ukuba phi? Sifuna ukuba ngaphakathi apha kule ntoni? Kule range okanye kuloo mda, ingaphantsi kuka-delta. Ngoku ke xa ingaphantsi kuka-delta ithini ke loo nto kuwe? Sizawuthi sikhangele into yobana nazi ke ezi axes zethu, nanku u-a wethu, nanku ulambda wethu. Yile distance ke okanye ngulo mgama la sithetha ngawo ngasentla nangasezantsi, ngubani? Ngudelta. Ngoku ke xa uthatha noba u-x undawoni apha kulo mgama lo uthi sithe ngudelta, yonke loo nto izawuba ngaphantsi kukabani? Kukadelta, ibe ngaphezulu kukabani? Kuka-0. Ngoku ke xa sinaloo nto kuzokwenzeka ntoni? Sizathi iza kuchazela into yokubana umgama phaa ngasentla kwi-y axis, u-f of x uthabathe u-l, ilimithi yethu, xa uthathe noba Ngomphi na u-x phakathi apha kule lantiya, kule ntoni, kulo mgama ungudelta, uthathe noba ngondawoni u-x, iza kunika loo nto kwi-f kwi-y-axis zethu u-f of x olingana nobani? No-L ongaphantsi kukabani? Kuka-epsilon. Loo nto ke iza kubeka kwintoni? Iza kubeka, iza kusondeza ku-L, kuba kaloku ubutshile into yokubana ufuna ukuba kude kangakanani kubani? Ku-L. Ngoku ke sinalwazi silunikiweyo apha, okanye ngale nto sesiyichazile ininzi ingaka, ungayenza ke le nto yokuba ilimit ka-f of x ilingana no-L xa u-x esondela ku-a. Kuxhomekeke ke ngokuba ufuna ukusondela kangakanani ke xa sithetha nge-epsilon. I-epsilon ikuchazela into yobana ufuna ukusondela kangakanani na ku-L. Ngoku ke uqaphele kaloku into kuqala besisithi ngokuya usondela ku-a, siyithetha nje loo nto uba xa usondela ngokusondela u-f of x wethu uzosondela kubani? Ku-L. Ngoku ke xa sesiyibeka le nto ngo-maths, nantsi ke le nto siyithethayo uba uzobeka u-epsilon umchaze uba ufuna ukuba kufutshane kangakanani na no-L, ngokwenza ntoni? Ngokufumana idelta, uba ufuna ukuba kude kangakanani, kuba kaloku siyakhumbula uba udelta uyintoni? Ungumgama ukusuka apha ku-a kwi-x axis zethu. Ngoku ke loo nto ke ethethwayo xa usithi ukusondela ngokusondela, kuba kaloku thina besikade sithetha ngoba sifuna ukusondela ngokuya sisondela, kanti nantsi indlela yokuyibeka ngokwantoni? Ngokwameths, uba ube ne-epsilon ube ne-delta, ikuchazela into yokubana ukude kangakanani na ke loo ndlela leyo. Enkosi.